Sabi, sira usag inom-inom. Barag matutsi, pre. Tagay, tama sa ginawa. Ako, hubog na ko. Ha? Hubog na, guba na ako mga pangarap, ame. Hindi na ko. Ha? Ano yung makainom yan? Nari mo, pestuturian ako. Iko. Hubog ako, hubog. Hubog. Hubog, matulog. Di na magmaoy, ha? Kung magmaoy, ako isog. Magmaoy. Ako isog. Walay laing hubog. Ako ra. Kini nakainom ko. Pero dili ko hubog. Nakainom lang. Nakainom lang. Dili hubog. Lamukmuk man eh. Hubog na ko. Painom na. Sobra na hubog. Ay! Pre! Ay! Hubog ibaglan mo, bro. Inom! Oh! Kapag isopra! Bahaw na bahaw! Hubog na ko, di ko nakainom. Ay! Pre! Tagay! Iwas na, pre. Ako, pre! Hindi ko hubog. Hindi ko hubog. Nakainom, bra. Nakainom, bra. Pre! Ah! Tagay, pre, tagay! Maura ni... Tagay, pre! Hindi ko hubog, pre. Maura ni... Tagay! Maura ni, pre. Tagay, pre, tagay, tagay. May ubra, pero kainom, pre. Di mo mainam? Inom ka na, pre. Inom ka na? Ako inom man eh. Mukha na, pre. Dili ka inom. Uli, uli. Wala na may kainom. Magtando ay. Wala, magbalon. Grabe. Sira usag inom-inom. Barag matutsi, pre. Tagay! Tama sa ginawa. Barag matutsi. Tagay! Hubog. Ikaw hubog. Nakainom lang. Ingon sila mukmuk, hubog. Wala. Di ko hubog. Nakainom lang. Ha? Inom na ko niya akong mga problema para mawala akong mga problema. Ha? Di ko hubog. Nakainom lang. Inom lang na ako ng tangguay. Dagang ko problema. Nabuhay. Ako na ingon sila hubog ko. Di ko hubog oy. Mubaklay na mga ko. Di ko hubog. Di ko hubog. Di ko hubog. Puli ko balay. Puli ko balay.